देखने आए हैं जी, पानी टंकी का जी। ठीक है, देख लेते हैं, उसके बाद आपको रिपोर्ट देते हैं। इसको ठीक से फिट नहीं किया है, तो पानी लीकेज हो रहा है। इतना पानी बर्बाद हो रहा है और कंप्लेन पे कंप्लेन जा रहा है और ऑफिस में कोई भी पेपर देखता नहीं है और कौन जानेगा यहाँ पे ऐसे हो रहा है। इसमें पाइप सटा ही नहीं तो इधर। इसको कंप्लीट कीजिएगा, बहुत सुनना ही नहीं चाहिए। जी, रिपोर्ट भेजते हैं हम आपको। यहाँ पे पानी इतना लीकेज हो रहा है, तो गांव वाला सबको कैसे पानी मिलेगा? जी, जी, शाम तक में भेज दीजिएगा। जी, नहीं तो यहाँ का पब्लिक परेशान कर देगा ना सर। जी, आज पानी जानते हैं ना, पानी 1-2 महीने से बंद है पानी, कितना मुश्किल से ला रहा है पानी सब। और यहाँ पानी होते हुए भी पानी नहीं मिल रहा है। इधर यहाँ भी अच्छा से टाइट उट नहीं किया है। जी सर। जी। Okay sir. हाँ, हाँ, रिपोर्ट भेज देते हैं आपको। जी। यहाँ पर पानी के लिए पूरा आदमी तरस रहा है और पानी पानी बोल रहा है, इतना दूर जा रहा है। इतना मुश्किल। Hoko da lagid ko nam lagan tana. Na nina ko ka bai kore do pura ko paresan chaba. Na ando oka ko sena na ando oka ko do. Ne ninta re nilka ko bageda ta, ninta re guard jugaw ko teu bana. Bantra nina ko ko rapud chabaya. Ene ta ando oho ko kaji nina rapud yana da akal na metne na. Ninta re guard niyati dorkar mendo. Nipa seno me, inpa seno me, men men te ko paresan chaba. Deki ya, phone leka hoi kana. Hello. Hon. Ne da tangki ta ringa. Iya. Acha, enta uli subeta lang napama. Iya. Uju taning. Am uju tama do. Am do anggem tangki chinya. Acha, thik. Uju taning. Iya. Paiti chabaena ninta re. Hon, hon. Thik ma. Gate ko do nilka ko khulaw ta. Ando hon ko chine ka ko rapude pipe ko. Nonde chabi ho banu, ako ripu ho banu. Mana? Chine to. Tole, tole kada. Tole to. Chabi ko do em tape meta ko tana. Office re sama complain, complain ko paresan. Uनको ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ? Am aña lagi tina ema? क्या चाहिए था? ये क्या है? What is this? है, आपके लिए। हाँ? क्या करना? Na pai te chilke chala? Aling ting je. Ando, ande te chile lagan de. Am, jilem tahi. Enemy lagan de, na mane bena lagan de. Ando sabine mitang adine lagan tam do kama do. Ente mane aur ne na kage, nen mai ne kage, uju. Sarin te kata. Nen pai te lagan de dia. Na pantra ka lagan de chika? Ha? Ande do lagan de na da. Mamu e onre imin ipure chapakat chakat chapakat do dorkar dia cha. Mamu e hon mente to chakat chakat tem sabin chakat chaba kidinye. Kan chakat me tana. Chilke barosa bano ente nyare? Barosa do mina, mendo barosa toraw leka ada. Nelem na aling nintalang jaga kana gota pura te seno kana utan penelang kana chika. Penelang ya karo. Endo, tise imine gelang jagar seno aling. Imine nanyam. Tine jagar ko, eta ko jagar tat ko chilke? Eta ko jagar tat ko do na ninta. Deko añ talang nokri te kachi gel me tan. Eta añ china kai nokri te, am nokri te. Na, nokri talang nokri te thik gaya. China nokri te. Na, bas ye ko to matan ge nokri te ko ye ko. हो सकता है आपको किसी और पे दिल आ गया हो, इनका तो बना। किसी और पे दिल कैसे आ जाएगा बताइए तो? आप पे दिल आया है तो आप पे ना मारेंगे हम, दूसरों पे थोड़ी मारते हैं। हाँ, वैसे रहते तो हम आपसे क्यों बात करते? तो दिल लगा दे। Cancel. Ande na, am kajil kana chila langa, kana chila langa. E send, nen send ama samna jana ka tana. कुछ भी नहीं है सेंट। ठीक है, बाय। Acha, dako nellang tanda telang nellang tanda ako padana chati kume ado mana nimi dine jagar tana mente sabine padana to. Nokri te nera ko inam te mise mise nyuri ka jagar rati. Mise mise nyuri ji. Am nokri te manyo nokri te, thik hai. Am ka nokri te kura tai, añ nokri te kura. Thik hai, mar. Mi singe poisa ke lang kamao ko, poisa ke lang kamao. प्यार एक दूसरे को कब देंगे? कब बांटेंगे? तो मिल ही रहा है प्यार। क्या प्यार? अभी am, matlab duty re busy ke noa. Abhi apna lang jagar. Amuri ne sita ayub lang प्यार किते का दिन तो। नौकरी तो कर रहे हैं ना, क्या दिक्कत है? तो दोनों कर रहे हैं। पैसा तो भिखारी वाला के तो पूरे कमाए तना पैसा। Amom kamaya paisa, añoñ kamaya. Alanga bich re pyar ge taka taine. Pyar chike taka tai tane, lele me, añ chimin boro boro kete hijuk tane, unding ko mino mine im adan gea, kimine ago kaiye. Ado nilka hura, nilka na ako seno tama hura, jaro ko uduk taru sino ko mine. Mitanya ko, neli me am adai inta re, ense pe lo jagar te kena nilka inka. अरे एनरों क्या मैं क्या थोड़ी आपको यूज़ करके छोड़ रहे हैं, चिंगम की तरह थोड़ी यूज़ कर रहे हैं कि आपका मिठास खत्म हुआ, हम आपको छोड़ दे रहे हैं, वैसी बात थोड़ी है। चिंगम अपना जगह में है और प्यार अपना जगह में। तो प्यार करते हैं ना आपसे, आपको हम पे भरोसा नहीं है क्या? प्यार तो भरोसा है बोल के तो बात है। ठीक है भाई, हाँ। ठीक है, ले। यही जगह ना फिर कभी। E Kimin tade. Kimin tade. Oni parama. Da mi glass emaling me. Ne. Kimin, thanda da nam. Nena kore te dam. Ne, chabi. Iye, uding ko do oka sen ena? Min sasa ringa da ane. Pura ge sasa? Thanda leka ñu keda. Babu ji nen do pai dite. Iya, ji. Ini pura sasa ringa. Kai seno na duty? Iya, seno na apang ge. Am do? Ani seno na, time ko do ba kana. Seno. Time ko ba. Pate ko tatai tan. Duty tan. Jahoge tangi chi kanya chimite ujue do. Paresan ne ka anya duty bagia tite anyi ujue. Ando ai ni mino banga. Paiti ta do kas gari kana. Uju kene sika. Bautio. Ha. Joka, matlab, japa bu beta uju ne, aben paidal sena taben joka nya. Sena taben, somjao tan ge nya re, joka jito, kine taben te aben na. Paidal sena taben. Pura to kas ni to japa ge. Pura kain gari ne. Aja sen daram ge na. Thik ache. Thik endro bautio mar sena taben mar. Ne to kula ba nilan do china paiti seno sanang iye. Nimin mara nai ko aitni income kan to. Min bani bani. Renge rabang ko aitni jokar thik ge. Imin bani bani nuaran ko koyor saru ko inte dar bote ko ninga tingu be ne endo. Paiti ne le meno ne ne cha paiti ko do chili ke paiti ko dabu malik do chala paiti do. Iya. Acha do ai huju la paiti no sel no. Chala, sene na lang. Pala lang, paiti ba ma ai. Jagrata re chala na. Apang do uju chika uju alang malik yo. Iya. Le lang mantra paidal uju tu. Iya. Minem gari ringa, jauh tangi chinya, am do kam tangi ka. Uju tene, uju tene, metanya, ando uju ente horo. Pani sini uju do turante uju te, baro api mina do tapang itu bawa cha. Ando ne kona ko nel kidenya, uju be si ko ka ge undin kuata. Ando sabin ko agu uju ko me ente sabin ko jankari. Apna juri ko bagia ko. Apna juri ko, apna juri ko dushman ko tai makan kita. Dama प्यार ना दुश्मन का, कभी दुश्मन नहीं, जो दोस्ती होता है दुश्मन, ठीक है ना? ज्यादा मत बोलो। चले, घूम लेते चलिए। Cylinder ko chaba hijuk kana. Iya. Endo phir eta pang sena do ring king do. Eta pang sena endo tabe ring ngam mian do. Adan ge nilka ge eta pang sena ko kana do. Idan mente eta kolom andi do ain chinem chikeya, ain am gem chikeya. Eta kolom andi chikeya ka chinem. Andi si eta kolom ko jagar kan chinem chikeya. Jagar ko tane. Am ched to barosa eme aña upor. Eta pang sena nam to eta ko jagar pa. Barosa tane mente ge to am jab gum ken tane to ben jo tane okon pa mi ken tane enkan seno tana na lolo pare ale office re gari ho inta ge tingu kana. Ando phir Are min nem paresan lagaw tana. Are añ jata eta ta ko transfer in re am aña dil rege mename, thik geya? Sari. Sari. Chale ghum jate. Anka din ten alom ring. Kain ring de. Jaman to ja pain tain ring kain ring. Waran ko atkar ke acha pe bahut in dikkat to amar gin baruka kada pe am nam mitain tana, sani in seno mitain tana. Pasene ente phone number ko alom bodoliya. Facebook re minaña. Thik mare. Malik do oka leka fight sare kana, mitalang kana lang fight chaba kere alang malik do nimino bangai geya. Ani na inka je tana, inka nyu jo tana, dam dam ge do do tana do. Ena panum ge che jaga na alang malik do. Neli lang do te. Fight ko yo kana mo tana mente lang fight tene bang tere na. Achala, achala neli do. Añ do thik jaram lang. Endo ja, ay do, atra ena panum ge jaga, ena lang do kanga. Ini do undim kuchi ajin kan? Ini do ajin ge. Endo alia malik lo kin iye pasawa kana, nila to kin ling inang pang. Inang pang aling nila to kin tai kin, endo aling do oju oka leka fight mina minta fight taben oju re ling mitaling tene. Endo ling fight chaba kere nimino banga iye. Nanya lai dai do mene office ring fight tene mene do. Le le kin tai kin nimino aling ogi cha oju oka lekan fight mitaling tene, endo ling fight gari ke ling do. Aling malik ke banga aling te kin chuti ento ena time nel te. Enkan budi chil kete budi tene, sari bin kaji tene, chakat bin kaji. Sari ge nilai ling kaji bin tene, kali nilai do na thodi ling kaji bin na. Kan musin jaket jaite tero dirang merang kaji ko kanya im kanya im kede. Agar nen kaji ko agar chakat bin kaji tene do abin muskil bin mente kaji. Sari ge nilai mente ling kaji bin tene. Kali nilai do na samar china kuyon abin adai ni umi chi ente nilai. Ale ge mise tero yo ten tai kene intar ado te ling aben sina taben jo fight te sina taben ai ninta jo. Ninta jokon gari wa mitaling. Sita pango chali amalik cha, mise te useno amitaling, ento hura tara agu teling. Dadu jo aben do fight taben, jikine ko nam saman kapan da penam kete fight taben, chimine fight time do bitaling, bitana mitaling. Iya, na kajir do hura bara re do anyo alag reng fight tene, ondo anyo dai alag re fight tene. Mise te do kal chali ujuk seno tana, ujuk seno tana do nga chang neli chi bano mise te ujuk seno tana chi anya dai okon re fight tene chi china hura re china chiki tene do kan kaji dei. Alang ki aben kaji tene hisab te acha anya dai kuli. Aling oge chaling malik do inka chakal ling mitaling jo aben sina taben. Añ joka ne 5-10 minute rege betana, aben paiti taben metaling. Endo paiti chaba taro ka uju malik. Atu sahi ho ko chita ama kaji nikañ ayi metana metañ kuli dei. Aling do lilai li mentaling kaji ben tana ajin tanda aturen ko china nilai re nikaling kaji ina. Kana aling kaji em tana kamsari ho tana. Ando musing em nelega tora ajim china chika ote ako. Kañ sari de sari ona mette kañ lang chilki chañ sari wa. Ine na kaji do cha. Ando jana jitana ko chiken da ando chanam ta aling nalam kaji ling. Aling nalam dos ling. Ena do chilika nyo met do kañ lane do chilika kaji de galat chi ya sahi mente ado. Ya, nina do nila nani mentaling kaji mentene. Acha, endo na pang am ajim kuli me. Acha, thik hai. Chakaling kaji. Chakaling kaji ten do. Acha, thik hai, market pañ seno tani se. Acha, thik hai, na do da ko te tang kaling ni chuti ke nei se teling beta ke. Acha, thik hai, na. Wati, wen pa bazar kuli ye. Ek ye maren da. Che, mena mea, chi bang mea na? Sabji ko nya kutere. Utu iche ya. Utu ita bang kada? Jura aji ko manya ju. Majar esen lan ingin biri inta are. Dai do aru huju e? Ha? Dai do aru huju chi? 5 bajan geya. Nimino ka huju tene? Ka huju tene. Na bazar ing seno tan re. Baro sepet king ta king takring king tinggurin kiding king kaji ing te kina. Chidai ondo sepet ita klo jaga. Chilikem somjai chi, chilikem kaji rom kaji no er chi koro anna chilike late tem sen ju duty. Musing anyo kai to ko kaji ing te kina da agun sen len re. Amo kaji ing tena? Iya, da agun sen len re ko kaji ing te kina ko. Chena ko mente? Ante kina ko nikan kan do. Ndom erang inya mente kan kaji ing te kina. Acha, uju kena kaji kita. Auri bitan kita? Auri bitan. Udah gua apa ngata aku le menyapu enti ya dojo. Ai, ya nyapu itu. Ni na da idu. Ar da idu menta. Hah? Dum men ita ni men. Kenapa? Ina mana kan dum men kaji ente ne. Acha dai, pura guta re kaji ama nyayu me tana, ona ni kimin me ko kaji tene boring te re chi ama aji anar me inka i ben tene kom tai tene na bugin kaji ke chi sari kaji ke na kaji ma. Iya dai, aling ko kaji ling te kina musing da agu ling sen len re. China. China, pura guta ama kaji nyayu me. Pura guta mendo china acha ko kaji ben tadai na do añ do kanya dana do. Kon office re pahir ten sepet lo kena ben nika inka ban tana. Pura ta are ama kaji ke nyayu me sabin te re. Kaji ma jonar member. Iya, ta iya, nda soben ko inka ko kaji tene. Aben do ben men ge office ling seno tana ben men ge, ando ne enilka da agu te seno rio ho ko hora re ko tingu chile te ko kaji bani do ka gicha da. Alang jitan kaji kalang ai me niye kaji kalang chimi no ko alang ne kaji to kumi lang alang badnamu a. Ne am sutui pente kollai me seno ka, ko no jaga ri no hota ge seno ka. Kaji nime mara haparum na nelim chilike kong kolwa kada. Ni aro kaji chine. Dai en en ka paiti ten re to ben aling kaji ai nete ayar ta ben nuwa te seno ben. Aling ama kaji nitar aling disum ko tar kaling sating dai am seno me. Joi sutui pente kollai me ne nelo ka ne sukui ne nuwa te seno ka. Nimin bugili ka lang mana ting li lang kaji tene am jan kaji kam sumjai na. Na ne ringa na apu mene abu do. Koi sumja abu e. Babu, amo to aguli eki mining anjana kañ kaji me ando na añ medo sepeden jagari tene, berang merang kaji tene minam kaji dene. Endom jagari tene niringan china chike na onang. Hura, hura rem nika bana. Ha? Seno me ju, okon sepedem jagari tene ini lo ke seno me. Am na tisinge tene tama wa dur bano. Thik geya babu, ando nemin nel kam kaji. Odo nen kan, odo nen raja lam bitar enggak ya. Aling sabine badnam chaba ked linye. Ama kaji kita aborin ro ayu miya. Ni pa kimin miya ayu miya. Añ bandañ seno uran te, inta añ ayu miya. Kage babu. Añ dir chidar mente na, nel ka jibuna kaji te ikino, kimin din. Ar din ama kaji do kaching ayum rasa. Bale hudiñ jan kaji bano ame te. Ero nimin din kaling kaji em tene, na musin ka kimin me kaji em tene, chañ kaji em tene. Enro babu nimin marang kajim kaji, rinye tik mina abena kajim riki tena inin tade selo tana. Ama kaji do daily do kaling ayum dai chadai. Aling disum ko china ko mitalinye. Añ uruiñ medo giya, kibidij medo giya, uding kuwa. Bani tele tayuwa mene, nilkam kajim kaji diñe. Nilkam kaji tem seno ena baba. Añoñ uru leda dai ka mente. Añ mana tingin se beden jagara mente. Bani tem somjao kedin do. Añ okonen chinañ chike keda china bano ena ona tajien me, am do uju tur sem bonde kediñe. Ama rasa re aña rasa ali aben bani te tayo keda añ seno tana. Eko kemin mente kolo likia kele kora musin likia kon tale kaji mai mene. Yo kono am jagariya no ta ge seno me. Añ disem ho ko tara ñala mu miru beñe. Tik nam kaji keda ado chilo aben ta kaji dula. Seno me jo. Na do año kurkureñe. Ya, kurkureñ do, kurkureñ do. Acha, eno china hoba? Ena bu paiti tia, adura kan paiti do ben paiti chaba tu. Iya, paiti chaba. Chaba tu. Acha, aben mobile ko alaben switch off ya, thik acha? Thik. Matlab jana paiti ando ge jam te pure ka pure keno man lekar do, añ phone ure dina. Acha. Añ eta pa paiti mena noa, añ 20-25 din re nuju ure. Acha. To nen paiti ko aben nel latai ben. Acha sir, nel latai. Thik acha. Nen paiti lagi ge ona, ina lagi ge aben ta ona nuju tai. Nin tai nam to ke na. Dokon pa ben seno. To na budbar, budbar bajar to pale. Acha, thik gea. Sikayat reya mauka ka namo teya dorkar. Abu tir ge mena. Aben paiti ko pani te nel ben. Thik gea, sir. Matlab 20-25 din te pura din kan. Acha, thik gea, ma. Thik, sir, endo le jor le, han, thik. Thik, thik. Paiti ko. Ani huwe ure te nen do. Hah, bukun sena tana do hat, hat, musin hat ko hanu bang amen se. Acha, en abena malik do mineya office re? Aling malik do napang ge olen tai kini dokon pa paiti ko mena gea, 15 din ke baad hiju taling ko. Pa sene? Ei dokon pa sene ko naling do paiti ko re na. Ne napang ge sene. Biti in chika ge. China mene gari te sene ko na mene china. Gari te sene, china ai la jaga, china jaga ko mena. Iya, jaga do mena. Endo napang no ge ole na aling do kaji. Okon lekate sene? Nikate sene antai kina ni pora. Acha, thik. Thik endo. Haan. Inang da. Undi te palang kaji te do. Iya. Ina terang wa kore birang iten te terang wa te harol tai te terang seno tana kaji. Am chigem chirgel ki harol lage. Kam nel da chite kata pare jutur mutur ko rike kere ten tigan pare scooty re kam nel da. Angkai nel da. Ina lage harol iten ni. Buki ko harol iten nikan kui em ko do. Nikai ko harol ko nang ko sumja bantre ando nikai ko sebi buki ko harol ki wa. Acha, dola hala rase ko chaba. Dola hala rase ko chaba. Gari chabi dom saba kana? O. Dula, anjalang seno office ke lang gari mgain. Mar hande de. Iya ne, sabi ne. Dunia no. Aha, bani tu, bani tu. Ani sabi ne. Babu do dum ena? Iya, dum en gedañ. Sunum tae do hane lari chaba. Na, dum me. Oben senena tini tali? Chilka mena bena? Ene alinyi office ling senoq kana. Mayon chi babu? Babu. Babu. Ente pura daka ling jagar mena, senoq tana ling office ling gari tana. Iya, mara. Endo bari ge mena pe to? Oh, thik gea. Mena me chika? Ini gari na munjur na? Iya. Minta aja je dum me. Ini ke belum na? Dum me. Adhanam, uju taikineñ cha hora tare daiñ beta li taikina. Ando mindo kuan do menei. Kuan do menei? Iya. Ayare jagar li sepe tar ke terong ene riana. Idu. Ini do ka taikina. Ka taikina? Aya peon likani chie. Jar ma ja chiken na uwa talang harol tai kalang japa ichi ure. Ando inka tege na uwa lang japa ichi ure na hon mate hon mado menei na. Atsa yo kona china kom talang na harnir ki ondo lang japa ichi ure hon na nete. Kalang japa ichi jayan ma jiten tain ke ain dur ge. Kalang japa ichi. Kalang japa iri re tiki, kalang japa iri re tiki kadi. Iya, ando wa te do har talang harnir tai ando. Kalang japa ichi kiro cha te yo ko bumi ka kom talang. Ikin hon do imin Sundora. Chi, chi bote. Ena ge Lachmi madam awa ke? Iya, nina ge, nina do. Do na chilka jagar tana? Abu do okoy tana bun? Ae, jo abin okoy ben kaji tana, ini uri ko tana. Lachmi madam uri ko. Ailo milion lagi ling jo na. Ae do ne subin hubai na ne uwa do bagai dia. Bar ya te tanya barang uwa na nya. Iya, mena do mene te ina kaji ko berang berang kaji ko ayung bayang do uwa tini haro te ini tena ko bagai ya do. Chilkan kaji ko ayung bayang tene? Ko ako office ko paid tene, na paid tene te na kaji lika, pana ko japa gar do chinam pari ni. Minta aja ta sende ko ko. Endo na okon para mene ka tene. Aben do ko? Karap do alaben ruya, ajim do aling ge ona jagar batai kana. Endo 20-25 din lagi eta pa ko kuli din tai kana. 20-25 din men mente, paiti ko inpa baraen do, ne 1 sal, 1.5 sal leka, 1-1.5 sal do bau jin iya. Iya. Ona aling huju re lendo chalo ling, mimid din phone ka laga phone. Joka ling huju ne kuli pata lete nin taling beta no tai. Aling do nimid din ubai na sena na do ko lo ni re na abin yo na bin japa ka tai kana abin lo ka ni re kana. Kain ka ko beta kana. Aling do ling menia ako lo jagar tai kina ni lo ge sena na ling men tai kina. Ka ga ling lo ka kina. Inang duñ beta li tai kina. Endo, manu do ebe li tai kina kuwa ho. Ona ebe li tai kina? Iya. Endo, tome bolos kain chi do anyo 1-1.5 sal kain tai kina to. Iya, endo ebe li tai kina. Te kuli do kuli ki dine. Taning kuli ure ki tai kina. Endo, chining meta kina. Ling jagar bali tai kina, ling ge, matlab ki, janam janam joka lang gelang tai ni mente ling jagar le tai kina. Torang do ka kucing nam ken. Endo tangi din tangi bali tai kina. Endo anya galti chi aya galti nak do kan jadi. Contact do kan contact de ye dise. Kaji lekañ do chike wa te seno ne to misi kañ nel rue che. Kaji do kañ dai mene chi nipare mene chi nipare mene mente do. Mula ka do tau bang chilke kaji ko. Nele mene kon pa kore mene. Neli kem do, kon pa kore neli. Nel na do neli te chikine, dire sumai le jaling japagar kena, ling japagar kena. Na do balas kaen do, ando in bich re chining bolo. Akin ambur, matlab ki amburi bani kin tayu ka. Na ben mene tana hono mene ye. Endo in bich re chining bolo. Akine jibon kin nel sat ni kabu. Aling ho baling atkar lacha bin jagara mente ado. Aling atkar le do nang wada iwa chiling mana roling mana ure ki. Aling ho baling dan tai kena chi abin jagara mente. Acha mara kin balas kaena inage thik geya. Ina ko pore ani inage torang kai balas rakan kin kan tekna. Aling japa kan da. Acha thik geya mar. Acha da go ker ko. Ka da abu. Kabu ere mai, ani na da bin da. Kabu mon dukune. Acha. Eta musing kore. Thik geya mar. Oh, thik geya. Ente pe do kai kiya? Okon ikin jaga kini? Iya, ento okon ilo sana na apa kan? Am jam nel lat kini. Nel do in lat kini do, ani do musing kai nel li te kina te do. Na, ente pe do uju na. Na, okon pe cha okon pe mene ni kili ke. Acha, ja, seno, ente seno, bugi seno, na, kaji do mene do, en umi ko ke, ayu mo apna lutur, ayu taro bugi ka taro, jun na kadar tama jen seno. Acha. Na kadar tama. Oho babu, rai taba. Tising office re isu pura pai ditai kini. Pura laga chaba, laga chaba na. Ole babu. Babu, wa betana. Siri babu, ni giti te ibu babu ke. Paite paite teli laga chaba. Laga chaba ke. Ju am, iye, bag ko iye leme, nete mari ko ben joma ko ling ko ben. Abu le no tu banai. Ini abu le no, bag ko ta dapat. Acha. Tek ware button tana. Chine, itu tu lo yun na? Iya, ni, ni, na. Phone le tanya. Okoy ko ko idi chaba ko tanchi na, kom ge ko nelo to, nimin pure ko taik na yar to. Iya. Oh, han chatu riyo ko chaba renga. Kali kini, kali kini. Bas nikin re mina, na ta enre mendo chichi mina uni. Kumbu ko tana ko chichi ko. Udulum ko ko chaba uju tana. Kumbu ko tana chiko chiki ko tana. Bahan daru ru hakala te enre chaba ena ko. Ina kali ki. ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ, ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱫᱟᱭᱮᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟ ᱫᱚ? ᱢᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ? ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱛᱮᱱ ᱫᱚ? ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱥᱤᱱ ᱫᱚ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱪᱷᱩᱴᱤ᱾ ᱚ ᱦᱚ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱤᱥ ᱨᱚᱵᱤᱵᱟᱨ ᱠᱟᱪᱷᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱮ ᱥᱠᱩᱴᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱠᱩ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱢᱟᱞᱟᱝ, ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱢᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ, ᱥᱠᱩᱞ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱧᱮ, ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱢᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱧᱮ, ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱤᱱ ᱛᱮᱢ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱪᱤᱠᱤᱱᱮ ᱦᱚᱵᱟ ᱵᱟ? ᱪᱤᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟ ᱟᱸᱰᱚ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱚᱸᱫᱮ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟ? Are owa ren ko do ko gondem re alom bore da, kiya mi enka tero china mena. Idu na basi ko do men ge ko en kiya, mane kiya mi mente ko kaji sama ge ko kaji, kaji asra ta ko, lekin tala bich re ko bage ta ko. Are enkan sepet ka tana. Enkan sepet ka tan rio mane ina jete bere time huje cha, inte. Are mane chik mane, chicken mane, time chim teng. Are enga nokor tana, tumko kya chahiye batao. Chinam kiring kaji? Am china mane nang kiring me, am kaji me chi. Enga ma poisa tem kiring ni tana, ando ina mane kaji tene. Are anya poisa tem kiring me, kitni nya kiring chinam samjhao. Ate nala le no mente kiring ni to. Are nala chine na tractor Pulsar paitri te ek belcha mara kar 50 rupiya nam. Am chinem dorkar. 50 rupiya te dorkar. Are ena am chinem dorkar tanam ina kaji me. Ar tam kiring len, ene te kaji. Acha, chine en kiring em kaji nang kicha. Chinam kiring ando, ama mon posond de chinam kiring ando. Ar am chinam kiring, am kaji ni. Tum do kem adana? Ain do ndo anya baba do ain huding no tai ken re goy yan tai na. Isu goy yan, isu ma adana goy yan tia. Chikena? Chikena. Am do mendo lami hon tana. China men? China men ka maim jo. Am jana ge nganya re ulta pulta alam kaji baya. Am nela diem? Kai nela iye. Chinem kaji baya? Lekin gota hatu sai ko kaji tene, te ada. Chine ko metan para hatu sai? Chine ko metan tene do. Jana ge am ulta pulta alom kaji baya. Jana ge kain kaji tene. Endo kaji re tem chikine to na? Ama do en nika ge piyar piyar tege nen am do huna kan nen nam din. Chinem kaji keda? Chine am eta ko kaji kote jana ge anya malom badnam in kaji em tana. Are inka de to huna kan am. Am torang em inka, ape ama parivar ko inka torang. China chundur chundur tenem gonding tene. En chilke tun tun. Lambi hon tana, anyam chakading tene. Am do kan chakad me tana. Ama ma okon hurate sene en hurate anke miding tene. Kan yudi me tana. Am bekar bekar te nganya. Are bekar bekar ka hela. China bekar bekar in kaji tene kaji. Na chine re inka mene tana lambi hon tana mente. Are guta hatu sai ko adana. En inka sari chichakan nam adana. Ho, adana. Adana. Jana ge alom kaji bain kaji me. China jana gin kaji. Ame ka deke porso ko dorkar banoa. Ain deke porso mitanya. Ame chikini mitanya. Am leka lambi hon ko dorkar banoa hela. Anyo dorkar banoa ju. Na tai din da mucha benga tam. Iya ju mucha benga tam. Am da ma hora senam ju. Iya ju inka tege hora kan inka tege din senoa. Seno me ju. Ju seno am seno me. Ande seno am. Am do mitain do seno me mitain am do lambi hon tanam. Inga maku mo banga iya, ain do mina ko anya inga mina aku nyo mina. Am do koyo bang kua. Yam kaji ba san kua. Ju seno me ju. Hoi seno ju. Ju. Am lekan kua ko do dorkar bano. Anyo am lekan ko dorkar bano ju. Ju seno me ju. Ape lekan do dorkar bano he. Nen hapanum, nimin nika kaji ringa adinya. Ama ma do pyar kene te hontan ni am taitan, hatu sai gota ko adana am taitan. Ondo anya ma do mitanya che ama baba do am huding nom taikin re gojian taikin am taitan. Ni sari kaji ten che chakade kaji ten, ondo anya man kulir do inka ge mitanya. Nimin nika anya kaji to udinya. Chire gota hatu sai ko ente ko adana. Na anya man kuli bapa dige, ja chilke tron kuli bapa dige. Inka mitanya. Babu oka sena na scooty chabi idi keda. An kajinya, an jana ko alom kuli, an kajinya apu nyoko etana. Chinam chikena babu? An chine pina an alom kulinya apu nyoko etana ina kajinya. Nimin kurkur ge mada tana. Iya kurkur ge nyada tana an kajinya apu nyoko etana. Sobin koko metain tana lambi hon, lambi hon mente ene ta am dom mene ama baba do, am hudingem taiken ra ama baba gojena mente. Chikete hoko ko kaji tana che am lambi hon tana mente. An aja kajinya. Am jano kam sari atan. Hapan jano kam adana am. Am adana? Iya, adana. Mar kaji me. Iya, sapa sapa adana. Iya, mar kaji me sapa sapa. Ma, ma, ya duko ko sobene adana. Ama ma do ne wating ya kuli. Ama ma re kani mayo me. Iya, mar kaji me. Isu jilin chakar mena. Acha, mar kaji me. Ama ma do. कैसे और पे दिल आ गया हो? इनका तो बना किसी और पे दिल कैसे आ जाएगा बताइए तो? आप पे दिल आया है तो आप पे ना मारेंगे हम, दूसरों पे थोड़ी मारते हैं। हाँ, वैसे रहता तो हम आपसे क्यों बात करते? Nintare tender chaba jur kana. Anya tata kuli kana. Nintare tender chaba jur kana. Ando phir eta kon sena ando ring tender. Aling ama kaji nitare aling disum ho ko tare kaling sating dai, am seno me. Jo sutu pete ko lai me, ni nelo ka nel kuñ tene, neno wa te seno ka. Nimin bugi lika lang manating li lang kaji tene, am jan kaji kam sumja na. Kari tene niringan china chike na ona. Hura rem nika bana. Ha? Seno me ju. Okon sepedem jaga ri tene ini lo ke seno me. Am na tising tene tama wa dur bano ma. Thik geya babu, ando nemen nen kam kaji. Odo nen kan, odo nen raja lam bitar enggak. Ayam kita mau ama ma kakani. Ma apan ma apan. Ma anyi kita nya odo nika kañ kaji me apan apan. Apan. Odo nika kañ kaji me apan. Añ china nyuru lida babu. Chi am nen kaji alam ayume mente añ kañ kaji em tai kina. Mendo dunia re ho ko bad ko namo giya, ando okon ko adana en kaji do kaji giya ko, nen kaji ko do ka uku giya. Jachi minam ukui rio ka uku we. Nina do babu sari kaji tana. China menchi, nina aña dinde sumai re galti tai kina. Mendo chinen chike dulel. Añ isu puren dulel len tai kina ama baba lo, mendo chinen chike inkan hura re bagia tudiñ año kañ adan tai kina am mina meya mente. Aña lai re bantero nang kañ seno chiye. Menia 15 chi 20 din lagdi seno tana mitadiña ando leli me nao ge banga yapum. Acha thik geya, mando alom re ado. Ukuram seno mente? Añ phato seno mente ñulu tai kina. Acha, acha, oro sutuñ bodol table nolo seno. Bugi ene babu, am babu ke nen kajim kaje ye. Isu rasañ ada keda. Ando ene te isu pure bitiem ta abening kaje bina china menchi añ nilkan somoy re, mane nilkan halat somoy re aben añ ke ben ape aben ki aju kidiñe jaga ben ema liñe tain lagid. Mendo okon musingo aben lagid duku kañ ichie bina. Jahana ben mitaña inageñ agu bina ama ma ando am kimin ko menea kimin ko banin uaren ko geñ agu. Nia do madam aña parj tai kina. Isu bani ya, isu isu bitiem. Ma, dola. Seka nenda, sen le nolo. Sen nala. Iya do. Mar maja tigi sen idi ben. Iya, aling hato nang le seno mente do babu do nikan kaje kaje. Endo hato tele hiju tene, chine kom dorkar do agu me aling. Acha, bai. Iya, phone me na? He, phone aling. Acha, thik. Dola. Ini do, ini leka nel ba kiya ge, kenya dai mendo ini babu no okoy tana. Babu no laman aya ni, mendo mini ikun tana ini ge torang acha samara in jagar no bal kai. Ni do ae tana. Okoy ae tana, hora korem tingu chiba lai, gari otana lage mene odo okoy nel tana. Are babun jagar tabli. Jo anja jo gari walang. Hora kore okoy kolo jagar ba. Aku office ni sayop tana tro. Acha mara anja jagar ban. वाह, वाह मैडम, आपने तो अच्छा रंग दिखा दिया हमको। गिरगिट को भी फेल कर दिए यार आप तो। ऐसे क्या बोल रहे हैं? शादी कर लिया ना? शादी? किससे शादी किए? बाबू, हमको तो फिर आपका घर भी हम गए थे। Ama wañ sen len tai kina. Intare baren ketlo le jagar kina, matlab babu ne ebeli tai kina ko mitañ kana. De adi ne ko mitañ kana. Okoy am ale wam sen? Nen tai kina 10-15 sal no lagbag huena. Ni baren chi okoy mitañ kana, chi ado adi ne ono drang hebe akan re nelar me mai do. Iya. Ni jo city tene okoy tana em ni do? Ni babu tene aña hon. Aña hon chi okoy apu te do bang inte? Ni kam urumi tene. Nyelai nang icha urumi. Añ saring kajem tene. Alam bich re china ko hubayan na. Ene ena ko war ko atka. Añ 20-25 din lagde sen len tai kina aña matlab ke inta te paiti ka ye na kam se kam. Am do inpa te pata lagao ketre man din tiya dorkar cha. Nimin añam nirta bena. ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱟᱸᱡᱟᱢ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱣᱟᱱᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱣᱟᱫᱟ ᱞᱮᱫ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱩᱵᱟᱭᱱᱟ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱣᱟᱫᱟ ᱞᱮᱱ ᱛᱮ? ᱟᱧ ᱠᱟᱡᱮᱢ ᱛᱮᱱᱮ ᱫᱟᱨᱟᱝ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱩᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱢ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ ᱩᱣᱟ ᱨᱮ ᱩᱸᱰᱤᱝ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱮ᱾ ᱟᱧ ᱪᱤᱢᱱᱤᱧ ᱯᱟᱨᱮᱥᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱢ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱧᱤᱧ ᱯᱟᱨᱮᱥᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟ ᱟᱧ ᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱧᱤᱧ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱮᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱧ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟᱢ ᱵᱟᱰᱟᱭ? ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤ ᱫᱚ? ᱱᱤ ᱫᱚ ᱩᱵᱟᱭᱱᱟ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱥᱤᱴᱤ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱞᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱮ ᱮᱱ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱧᱟᱜ ᱯᱭᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱤᱥᱟᱱᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱟᱢ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱩᱲᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ, ᱟᱧ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟᱧ, ᱟᱧ ᱠᱟᱧ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟᱧ᱾ ᱟᱢ ᱤᱢᱤᱛᱮᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱟᱱᱟᱵᱮᱧ ᱥᱮᱱ ᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱞ ᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱧ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱟᱧ, ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮᱭᱚ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱧ ᱦᱚᱨᱟ ᱛᱟᱨ ᱮᱱ ᱠᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱧᱮ, ᱟᱢ ᱞᱚ ᱚᱠᱤᱱ ᱯᱟᱭᱴ ᱮᱱ ᱢᱩᱥᱤᱱ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱱᱟᱯᱟᱢ ᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱮᱱ ᱥᱮᱯᱮᱫ ᱠᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱮ᱾ ᱪᱤᱱᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ? ᱱᱟ ᱜᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟ, ᱱᱟ ᱜᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱩᱞᱤᱧᱟ, ᱟᱫᱚ 10-15 ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟᱧ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱧ ᱮᱱ ᱨᱮ ᱩᱣᱟᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱟᱨ ᱱᱤᱨᱮ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱟᱧ ᱫᱚ ᱩᱣᱟ ᱨᱮᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱟ ᱛᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱱᱤᱢᱱᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱩᱣᱟ ᱨᱮ ᱯᱷᱳᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱨᱤᱸᱜᱟᱭᱮᱱ, ᱪᱤᱱᱮ ᱛᱮᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ? ᱡᱟᱜᱟᱨᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱟᱫᱟᱱᱟᱢ ᱟᱧ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱛᱮᱧ ᱡᱤᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱮᱱ ᱯᱤᱭᱩᱱ, ᱟᱧ ᱫᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱ ᱯᱤᱭᱩᱱ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱟᱠᱚ ᱩᱣᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱪᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚ ᱱᱟᱝ ᱠᱟᱧ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱠᱤᱭᱮ, ᱪᱮ ᱟᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱠᱟᱧ ᱛᱷᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱱᱤᱥᱟᱱᱤ ᱜᱮ? ᱱᱤ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱯᱭᱟᱨᱟᱜ ᱱᱤᱥᱟᱱᱤ ᱛᱟᱱᱮ᱾ ᱟᱢ ᱪᱤᱞᱠᱮᱢ ᱟᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱧ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮ, ᱱᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱛᱮ ᱜᱩᱴᱟ ᱜᱩᱴᱟ ᱯᱟᱨᱥᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱧ ᱩᱯᱟᱨᱮᱧ ᱱᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ, ᱩᱯᱟᱨᱮᱧ ᱱᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱧ ᱫᱚ ᱱᱮ ᱩᱵᱟᱭᱱᱟ 16-17 ᱥᱟᱞ ᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱚᱱᱮ ᱢᱩᱠᱩᱧ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨ ᱪᱤᱱᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱯᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨ ᱥᱟᱯᱟᱥ ᱯᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱟᱭ᱾ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱧ ᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱨᱮᱧ ᱯᱟᱨᱥᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱟᱧ ᱱᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱱᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱧ ᱟᱫᱟᱱ ᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱭᱱᱟ ᱢᱟ ᱛᱚ ᱟᱸᱡᱟ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱚᱛᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱤᱱᱟᱝ ᱫᱚᱢ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱛᱮᱱ, ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱛᱮᱱ, ᱱᱮ ᱠᱚᱛᱮᱢ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱯᱩᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ, ᱟᱯᱩᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ? ᱟᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱢᱵᱤ ᱦᱚᱱᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱢᱵᱤ ᱦᱚᱱ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ? ᱱᱤ ᱟᱯᱩᱢ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱧ ᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟᱧ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱟᱞᱤᱧ ᱟᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱰᱤᱸᱰᱟᱹ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱤᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱫᱚ ᱠᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱭᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱜᱮᱠᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱟᱜᱽᱨᱟ, ᱤᱧ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱨᱮᱵᱮᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱱ ᱯᱤᱭᱚᱱ ᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱤᱭᱚᱱ ᱚᱣᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱢᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱨᱮᱵᱮᱱ᱾ ᱟᱵᱩ ᱮᱣᱟ ᱟᱛᱮᱧ ᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱠᱟᱡᱮ ᱛᱟᱱᱟ? ᱟᱢ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱪᱤᱱᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ᱾ ᱟᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱦᱩᱲᱤᱧ ᱛᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚ, ᱟᱯᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱭᱟ, ᱟᱯᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱚᱛᱮ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱭᱩᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱧᱩᱧ ᱨᱟᱥᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱫᱟᱱ ᱨᱚ ᱮᱱ ᱯᱤᱭᱩᱱ ᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱱᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱚᱥᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱨᱚᱵᱚ ᱜᱮ᱾ ᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱵᱮᱴᱟ ᱞᱤᱧ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱚᱥᱤᱱ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱥᱩ ᱜᱟᱞᱟᱛᱮᱢ ᱩᱲᱩᱜ ᱞᱮᱫᱮᱧᱟ ᱠᱟ᱾ ᱟᱧ ᱤᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱠᱟ ᱛᱟᱭ ᱪᱤᱱᱮᱧ ᱩᱲᱩᱜ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱟ ᱪᱟᱱᱟᱞ ᱫᱟ ᱫᱚ ᱥᱟ ᱥᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱵᱟᱡᱽᱱᱟ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱚ ᱟᱸᱫᱤ ᱱᱮ ᱦᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱧᱟ᱾ ᱦᱚᱱ ᱢᱮᱱᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ, ᱮᱱ ᱨᱟᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱪᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱜᱮᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱚᱲᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱮᱱ ᱢᱟᱨ᱾ ᱫᱚ, ᱫᱚ᱾